Palette. C'est un Capharnaüm que mon esprit songeur. On y trouve de tout, des mots et des couleurs, des souvenirs sans nombre et de toute nature, tels des fils emmêlés dans la boîte à couture. Des projets, des idées, des rêves, des frayeurs, des ombres, des clartés, des rires et des pleurs. Il est plein de statues, de foules qui murmurent, de flambeaux, de cristaux, de colombes, d'armures. On y voit des héros vainqueurs d'affreux dragons, comme au temps de Merlin et d'Arthur Pendragon. On y voit des dames qui chantent des comptines sur des coussins de soie avec leurs mandolines. C'est un vrai labyrinthe où parfois je me perds, tel Orphée tâtonnant dans l'ombre des enfers. Embrumé par l'encens, tel un temple orthodoxe, il est plein d'idéaux, d'étranges paradoxes, de parchemins roulés, de guitares, de fleurs, de bibelots divers, de beaux oiseaux charmeurs. C'est un vrai bric-à-brac où j'amasse sans cesse ce qui m'émeut, ou bien ce qui parfois me blesse. C'est un musée étrange, un palais enchanté qui ressemble parfois à un manoir hanté. Cet esprit compliqué qui loge dans ma tête, c'est ma Minaïdée, c'est ma chère Palette. Là, l'océan s'agite et le volcan rugit. Le bateau est perdu, ainsi que Pompéi. Des rois meurent soudain sous des mains criminelles, et la guerre sépare un amant de sa belle. Un complot est ourdi, un mensonge est lâché. L'honneur d'un honnête homme est d'un coup entaché, comme le linge blanc peut l'être par la tourbe. Là, dans l'ombre, toujours, on voit œuvrer le fourbe. Là, on voit la haine s'attaquer à l'amour, un héros se traîner, mourant dans une cour, devant le corps sanglant de sa charmante épouse et sous les yeux brillants d'une reine jalouse. Rouge et noir, couleur de la passion, et puis du désespoir. Là, les amants, toujours, s'embrassent et s'enlacent. La jeune fille, au bal, étonne par sa grâce. Le gentil chevalier monte en haut de la tour pour sauver la princesse appelant au secours. Là, banquets et noces, joyeuses pastorales, carnaval, féerie, fêtes impériales, galantes et galants dans les jardins fleuris, garnements dans les rues qui courent et qui crient, concours de poètes dans un amphithéâtre au temps de Périclès, joyeux coups de théâtre, commedia dell'arte, Pierrot offrant joyeux à sa Colombina un ruban de cheveux. Orange, jaune, chaleureuse couleur, symbole de la joie. Clair de lune serein sur l'étang aux rainettes, pré vert tout constellé de blanches pâquerettes, concerts matutinaux des oiseaux dans les bois, opéra tout empli d'une divine voix, regard attendrissant d'un bambin, fleur nouvelle, regard rempli d'amour troublant, plein d'étincelles, splendeur de l'océan, géant mystérieux, silence du désert où semble habiter Dieu, monument gracieux, tout chargé de mémoire, se reflétant sur l'eau de la farouche Loire, psalmodie des criquets, litanie des grillons, valse dans l'air du soir des charmants papillons. Bleu,
rose, couleur de la tendresse et de la rêverie. Mes écrits sont pareils à mon esprit brumeux, plein de coups de pinceau précis ou bien nerveux, pareils à ma palette étrange et chamarrée, pareils à mon âme joyeuse ou éplorée. C'est un champ coloré de millions de fleurs, plein d'insectes chantants, d'oiseaux batifoleurs. C'est aussi, par moments, un vrai champ de bataille, plein de noirs escadrons et de bruits de mitraille. Ma palette est celle d'un peintre peu soigneux. L'empreinte de mes doigts s'y voit, j'en reste honteux. Par endroits on perçoit de gros tas de peinture, du tube droit sorti, sans esprit de mesure. Ils sont là, desséchés, sans plus pouvoir servir. Gâcher son matériel, c'est se bien desservir. Parfois, la couleur fauve et criarde s'expose, rouge vif, bleu profond, jaune ardente ou bien rose, mais en d'autres endroits, le mélange précis, la nuance apparaît sur ma palette esprit. Cette palette, au fond, est une nébuleuse toute désordonnée, obscure et radieuse. Or, en regardant bien dans cette immensité, on peut lire ces mots, folle nécessité.